ดีครับ Good afternoon. I hope it's a good afternoon now. Yes, it's exactly 12 o'clock. So good afternoon to all of you. It's hot today, isn't it? Okay. So today we are going to do MPA 101. It's about public administration English. Now, public administration is something to do with government. Okay, so it's not a easy term. It's not something easy to talk about government, or it's not something easy to run a country. It's a serious, terrible headache. Imagine you are in a classroom with 25 small children. How much they make a noise about you. Yeah, like they run about, they scream, they shout, and you are like, you are really stuck with them. Understand? So it's not easy to take care of small children. And also, it's not easy to take care of like even graduate students sometimes, because the older they are, the more complicated they are. Okay, so don't you think everything is that easy? Now, running a school and running a country is not the same. You know why? Because a country, there are like 63, 64 million people. Some are rich, some are poor, some have got money, some don't have money. Some are educated, some are not educated. So you are dealing with people with different minds. So if you want to implement a law, okay, that's the word you have in your English, in your textbook, implementation. So you want to implement a law. It's very difficult because, as I said to you, if you make a law, you need to think about the general public before you implement it. Because laws, when you make a law, it should be applicable to 63 million people. And it's not an easy task. Okay, now there are many things involved when you work for a government. First is you need to have a good administrative service. Your administration should be good. There shouldn't be any corruption. Like you remember, yesterday we talked about the Watergate corruption of Nixon. And we said that he was personally involved in it, but he denied the part. But then the judiciary, they found out that Nixon was involved in it. So before he could be penalized, he disappeared. That's what they do. So you need to have many, many multidisciplinary principles. That's the next topic. Multidisciplinary principles. That means your ideas should be very multidisciplinary. That means you should be the law that you're making or whatever you're trying to frame should be applicable to all the people in your country. Because, as I said to you, your country has, your country, but the country, whichever you're running, okay, I'm sorry. The country wherever you are from, you have people from different religious backgrounds. You're not talking about something like Poland or Portugal, where there are only 2 or 3 religions. Okay, so you need to be able to identify the different cultures, religious groups, ethnic groups that are in your country. And these will affect the administrative purposes.
Okay. Next is, if you want to expand your business, you can't expand your country. You can't go beyond the borders of your country. Okay. Now, some countries, some governments want to reform their citizens, want to reform their country because they think that their country is underdeveloped. Okay. So if you want to reform your country, you need to have proper feedback. You need to understand what you are reforming at. And will the citizens accept that reformation? Or is it you want to do the reform movement without anybody's consultation? Okay. So every country wants to expand and reform, make it change the country from an underdeveloped one to a developing one, and then finally developed. America is highly advanced developed country, followed by China and so many other countries. But we really don't know whether China has got more power. Okay. So how can we achieve all these things? We can do this by using new technology. Like many years ago, okay, so now most governments use new technology. They use computers, internet to pass on their messages. Okay. Now, there are many theories, trisody, and concepts that each country has according to its economics, political, science, sociology, and management structure. Okay. Now, please remember that some countries are called developed countries and some are called underdeveloped countries. Okay. Now, every government, they have their own plans. They want to strengthen their society, give the workers a lot of fundamental rights. Now, what are the fundamental rights? Some of the fundamental rights are like freedom of speech. You can speak, but you can't use blasphemy words. You can use like bad words. Okay. Next, the government needs to satisfy the needs of the workers or the needs of its countrymen. Okay. Now, every country has got its own history, Pavatisat. Some of this history has been defined by wars, Songkram Lok, or wars within the country, like the Civil War of America, 1861 to 1865.
Okay. Now, some countries have got a rich historical background. Rich means like many kings came and went. They were involved in so many wars. So the soldiers, the citizens sometimes are tired when a country is driven and strived with war. Okay. Besides that, every country has non-governmental organization. Okay. Now, Woodrow Wilson was the 28th president of the USA. He played a very important role, which he said he need to reform. Okay. Now, Woodrow Wilson was one of the most powerful political leaders who promoted civil service reform, emphasized the need to increase the efficiency of the government. He wanted to make the government very efficient, corruption free. He wanted no corruption, no cheating. Okay. Now, today, in the past, there used to be direct democracy. Direct democracy means if the village wanted to decide something, make something, they used to call for a meeting. Okay. So, coming back to the important thing, like some countries, they would like to strengthen their societies by buying guns and ammunition and like preparing for war. Now, this system is not good. I mean, if you have any problems, you have got to settle it out among Okay. Now, let's go to a little bit of grammar revision. Present simple is something that you do every time and is true. Okay. So a present simple is the first basic one. It uses verb 1, verb 2. Okay. Now, in a present simple, the activity tells you that the sentence tells you that something has been done every day, something that you do every day and is true. So that is a present simple. So when we use the subject, I, you, we, they, we say get. Understand? So a present present simple is a very tricky grammar. Why? Because it's different for present simple sentence, it's different for a present simple question, and it's different for a present simple question he, she, it. They are not the same. I'll give an example. Okay, example. Supposing I say, I go to school every day. So present simple tells you what happens every day. What do you do every day?
when I use the present simple he, she, it, I've got to say, I said I go, right? So when you say you go, we go, they go, the same as I gave an example. Okay. Now, I'll give you an example of 3 sentences. I go to school every day. In boys' school. She eats bread for breakfast every day. Eats. Okay. So, let's go to present simple negative. I, you, we, they don't study at Assumption University. Okay. Now, when I say negative, we say I don't go. Okay. So, when you say he, she, it, we say she, he doesn't go to school. So again, please, present simple normal question. I go to school every day. Okay. Now, when I go to a question with are, you, we, they, do I go to school every day? And that side, does he, she, it go to school every day? Okay. So again, present simple positive sentence. I go to school every day. He, she, it. He, she, it. He goes. ต้องใช้ es. Now, one more thing I want to tell you. When you do the present simple tense, you got to be careful. ต้องระวังครับ ถ้า if the subject is are, you, we, they, don't worry. You just have to put verb 1. I go, we go, they go. Okay. ต่อไป when I go to the you, we, they, I got to use don't go. Okay. Now, please remember that present simple has got 3 kriya, verb of 3 kinds. One is S, thamada, runs, plays, walks, sings, eats. อันนี้ thamada, เติม S จบ Okay. Now, when do you put S? I บอกแล้ว when do you put S เป็น kriya thamada. Okay. Now, the first one is term S เป็น thamada, runs, walks, plays, sings, eats. The second one ต้องใช้ es จำได้ใช่ไหมครับ es ใช้ตอนไหน when the กริยาสุดท้ายมี ch sh o x แล้วก็ double s Okay. Now ใช้ ies ตอนไหน Okay. ต่อไปใช้ ies ตอนไหน ies ใช้เป็นกริยาเฉพาะกริยานี้
you ต้องตัด y แล้วก็เติม ies example fly fly ต้องตัด y แล้วก็ ies cry ตัด y ies dry โอเค again นะใช้ s ตอนไหนถ้า s เป็นกริยาเป็นไม่มีสุดท้าย y ไม่มีสุดท้าย ch sh o double x and y โอเค now ใช้ es ตอนไหนเวลาคริยาสุดท้ายมี ch sh o x double s ต้องใช้ es ใช้ ies ตอนไหนเฉพาะคริยานี้นะเฉพาะไม่มีคริยาอีกหนึ่ง fly ตัด y ies fry ตัด y ies cry ตัด y ies dry dris อะไรก็เติมโอเค now this one term s เติม es เติม is เฉพาะประธาน he she iub they ไม่มี iub they เติมกริยาช่องหนึ่งก็จบโอเคไหม understand right โอเคถ้าปฏิเสธ iub they ต้องใช้ don't he she ต้องใช้ doesn't แล้วก็ verb หนึ่งไม่ต้องเปลี่ยน verb สองโอเค understand โอเคคำถาม do I do we do they do you and he she does he does she does it จบ finish okay now sometimes you have to use frequency adverbโอเคpresent continuous แปลว่าอะไรเป็น action กำลังจะทำตอนนี้เลยต้องใช้ประธานบวก is am are บวก verb ing บวกกรรม I ต้องใช้ am he she it ต้องใช้ is you we they ต้องใช้ are like you can say I am teaching online nowโอเคเวลาคำถามต้องสลับกัน very easy I am I we are we he is she บวก verb ing present continuous ที่ grammar ง่ายที่สุดปฏิเสธ I am not you are not or you aren't ก็ได้ aren't สะกดอะไร aunt ไม่ใช่ arent aren't
Okay, so present continuous อะไร I am eating ปฏิเสธ I am not eating Okay now กริยาที่สามที่ใช้บ่อยๆ is past simple past simple คืออะไร subject บวก verb สองบวกกรรมอันนี้ก็ past simple is a little bit แปลกๆ is a different not very easy why ถ้าเป็นใช้คำถามต้องใช้ did ทุกประธาน did I did you did we did they did he did she did it บวก verb สองเปลี่ยนถึง verb หนึ่งเลยประโยคปกติต้องใช้ I ate ส้มตำ yesterday คำถาม Did you eat ส้มตำ yesterday ปฏิเสธ I didn't eat ส้มตำ yesterday like we use these three very common present simple present continuous and past simpleโอเคไหมเข้าใจไหมครับ past simple โอเค present perfect ประธานบวก have has บวก verb สามอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย are you we they ต้องจะ have he she ต้องจะ has บวก verb สาม present perfect tell you that the action happened in the past affect now มี action เริ่มแล้วก็ตอนนี้มี effect มีด้วย Okay all right ต่อไป we have also called as question words อันนี้ต้องใช้บ่อยๆ question words คืออะไร same มีเรียกว่า WH questions like why ทำไม where ที่ไหน who ใคร whose ของใคร when เมื่อไร what อะไร how อย่างไร Okay now these question word WH question ใช้บ่อยๆนะ now when we speak this language like for example you อยากรู้คุณมาจากที่ไหน Thai people make a mistake where do you come from อันนี้ถูกถ้า you put where are you coming from ไม่ถูกทำไม where are you coming from is คุณไปไหนมา you ต้องทำ where are you from ก็ได้หรือ where do you come from ก็ได้หรือ you can say what is your nationality nationality เป็นสัญชาติอะไร okay so where are you coming from กับ where do you come from เป็นไม่เหมือนกัน where are you coming from อันนี้เป็น present continuous นี่คุณมาไปไหนมา but where do you come from นี่คุณมาจากที่ไหน understand right เข้าใจไหมครับ okay so be very careful English you have to be careful while you're speaking ต้องระวัง when you พูดเพราะว่า you พูดผิดก็เข้าใจผิด okay so every company every country ทุกประเทศต้องมีอะไรบ้างต้องมี a government there is democracy
there's communism there's socialism แต่ว่าปัจจุบันใช้มากกว่า is democracy democracy คืออะไรเป็นใช้เลือกตั้ง elections ballot secret ballotมีที่กระดาษไม่มีใครรู้ใครเลือกใคร supposing Brian เลือกคุณเบสไม่ผู้ช่วยที่สตูดิโอ supposing he เป็นอยากได้ราชมนตรี so Mr. Best don't know Mr. Best ไม่รู้จัก Brian เลือกกันหิมBrian vote him เลย because my name is not there ไม่มีเขียนชื่อไม่มีเขียน passport number ID number that's called a secret ballot so you have a paper มีกระดาษแล้วก็มีกาวโคน candidate and then you which one candidate you want some countries put an ink they put ink แล้วก็ตุก some people have a stamp you put a stamp but most people use ink why because supposing I have election now okay I ทำเลือกตั้งตัวนี้เลือกตั้งวันนี้ I cannot เลือกตั้งอีกรอบหนึ่งไม่ได้เพราะว่า the ink show on your finger โกงไม่ได้ถ้า stamp โกงได้ because ไม่มี on your finger you can เลือกตั้ง at this station ก็ได้ polling station แล้วก็ไปอีกสาทรแล้วก็อีกรอบหนึ่งได้ it's not good because you can vote ได้ทีเดียว you can't have 2-3 votes it's not possible so secret ballot system is like you have a paper and you have the candidates names and you just put ink and stamp on which one person you can't เลือกตั้งสองคนไม่ได้Understand, right? Okay. So, secret ballot system has got a voting system which is very important. That's called elections. In communism, it's different. They believe that wealth should be distributed equally among people. ต้อง wealth ต้องมีแบ่งกันทุกคนไม่อยากได้รวยกับไม่อยากได้ชน That's not possible. อันนี้ไม่ได้เข้าใจใช่ไหม Okay so democracy has been a government form of the government which we call it by the people of the people and for the people it was practiced many years ago during the time of Abraham Lincoln and today we still use it it's the best form of government there is corruption there is cheating in everything so you don't feel much Okay, so this is what we did today. Okay, democracy, political administration, public administration. So if you work in the government, ถ้าอยู่ทำงาน in the รัฐบาล if you work in the government, you should be like knowing the laws that govern the country. You should know the Ratha Tamanun, the Constitution, because the Constitution is a book of laws that controls the whole country. And if you don't follow the Constitution, you are violating the laws of the country. Now, in every government, we have legislature that makes the laws, judiciary, executive and judiciary. Legislature will make the laws. Judiciary, the executive will see that the laws are finalized by everybody. And judiciary is the part of government that sees that you break the law and you are punished. Okay, Nakap? Okay, my dear students, I have time to go. And see you again tomorrow. Okay, have a nice day, be safe, and good luck. God bless. Bye bye. Sawasdee krap. สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบ
แน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็นะอยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบ LINE แอดของเราอยู่นับ10 ชีวิตนะครับก็นักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับใน LINE @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5